सिगां जोंना लोगोफ्रा फैलायबाय बैग्रि जाग्रा ओइ मालाय हाय होननोबो फोरोंनाङा हाय लोगोफोर खुलुमबाय नोंथांमोनखौ आंनि चेनेलाव फिन बरायबाय जों दिनै बैग्रि जानो नागिरदों आयौ हाबाब मा महात्मा गान्धी जाखोहाय दुन्दिया संख्रि लाबाय आरो याव देग्रा लोगोफोर दा मा ब्लग होनबाथाय नायदो दे नों हाय होना आयौ माथोआनो ओंखारला मालाय दुम्पायाबा हाय होनबायनो आइ दुम्पा फै masih kateralisir lah ayo. Cimani muli nih Cimani muli? Boy. Thaisannya aku zirai dengan sih pani pantun turman letera pani pora asin sana pani pora Thaisyek mentera bisa ke sana Bwigri Getang मोनफ्रामजोब्बाय Bwigri dong mau bisa ke biak kayak las Bwigri जानाय आरो मोनजाला जोबसिगोन आरो Bwigriया जोबसिगोन मोनजाला जल्दी खा जल्दी खा गारं गालाय बोरै थायो सिबसियाखै Piti खारनो हायाखै बाय सासेया अबे बाल्थिं फैदो Ama chikabeta, ay, ama chikabeta, ay, ama chikabeta, ay, ama chikabeta,
Bombay bo bo sorry karena sorry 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 karena sorry Bwigri ini bicara apa? Sini kita sini. Khado ơi bạn ạ đấy. Mình sẽ khắp cái thằng gì này chứ? Ăn tiền đi chứ? Cái này thôi. Mama mì bữa này mà đi bữa này lấy. Này. Bwigriया सब मोनफ्राम खाजोब्बाय ओंखायनो बारा देनो हानाय नंला इसेल' देफ्लेगोन इसेल' गावनानै संख्रि लागायना होनाय बायदिल' तेल एकटा दिया इदिखौ दिम र' दिमनाय फानलु एखेबारे एखामदो जानो लां एखामदो जानो लां बाथोन जागोन पुवा गता सेसे र' तेल हा भिडिअ देखायदे ओइ थारदो पेला पेलासैया ना मासुआ हो गोथाव जागोन ओइ जोंहा सुनिया फैगौ सुनिया फैगौ नाजिरखाने आया थिस्ला नै थिस्लां जानोबानो एसे मोनफ्रामजोब्बाय नालाय बारा देनो हाला इसांल' देगोन नङाबा सेस गेले गेले बोरैबा जोंबो जानो लुबैथावनानो नङाबा माबायोना ओइ दुइटा हेदि सिरि जोंखौ बिदिखाय ओइ गोदोर जानांगौ ओइ सुनिया मामि मा देखो बैग्रि दाने थुननालि बैग्रि दे Tumpaya? Mau ke tuang? Fido. Macam mau ke tuang lagi? Jangan suruh tumpay, tapi tumpay. Masih gari. Bosanti, I love you. Hah? Bosanti I love you jalan gak susah. Ay, si Mas sa Irene. Ayo.
जानाय सम एबार बाथ्रा नायनि Hả? Nó khổ. गोथाव Bơ. Đừng bị. गोथाव दंबा Tao. Đây, mua năm thì Bwigri bạn thế là ra cứ thọc khạ, ra nữa bác Phơi. Naman siya ko yan. लास दिन में कोई खला बजब खवाइबा Gawin mo sagap. Gawin. गाबोन मा जागोन आरो गैला बैग्रिनि जोब्बाय Ay mo dukul. मुदुफुल आयो खाजायानो Gawin sagap. काम जागोन बारा मुदुफुला दंमारो दंमारो आंना लोगोफ्रा खाथ्रासो सेस Binilas. Dalia si Mindong, Bektar si Mindong, Pasalay Hilinis, Fasakena, Okusha, Okusha Dalay Naida, Hubaiban Ani Gasuko, Hubaiban Ani Gasuko, Ada Masina, Wilang Masina, say, to Khoda Perkasu, Nane, to Khoda Perkasu, Nane. To khoda perkazu nane ta baina nasi kila den zaguna sonabi na zaguna abur nasi na se baina nasi na se abur nasi na se baina nasi na se abur na kazu nane ta baina nasi kila den zaguna sonabi na zaguna sobai bi maya nemi gontang biliu ni sobai bi maya Aku nak tumi jisi tumi ala tumi Bhagavan. जरना खनि खने Tumi karunamoy jagatare paa. Tumi jisa tumi ala tumi Bhagavan. Bisahana tumhare sago. Hoy kale jibone kuri sabilo. एबार जनगणखन Resadam previsio. Semua itu foto-foto ulah saya. Jada gana bani, jada gana bani. Bharata bhai Govinda, Punjab Sindhur Gujarat Maratha, Dabinda Uttara Banga, Chavandra Dabinda Uttara Gabadi Kadanga, Jana Gana He Zaba Zuba Adisa Mage Zahe Zaba Swaya Dhatha Jana Gana Mana Jaya He Bharata Bhai Govinda Jaya He
बिसुबो जाखांबाय इसोर मोसाबायबो गानबो खनबायबो एबार बाय बाय होनदो बाय बाय साबस्क्राइब खालाम दानि भिडिअखौ नायदो शेयार खालाम भिडिअखौ नायदो ओमफ्राय आइ गस्लाया आरो फोरोंलायनाङा मालाय ओरैबायदि रोंखायो माने बुंनो आयो साला दे रोंला दे आयो केमेराबो खोबदों साला दे no